Ареспубликаҿы абылтәы ахәԥса уаанӡа ишьҭырххьан аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, убригь зыхҟьаз Урыстәылантә иаарго абылтәы аҭыԥ аҿы ахә иахьацлаз ауп. Уажәгьы агаз ахә шьҭыҵит Урыстәыла. Урыстәыла ахә ашьҭыҵра иахҟьаны ижәдыруеит, абылтәы ахә шьҭымҵыр амуит ара. Убри аҩыза аҭагылазаашьаҿы инеины иҟоуп иахьа агаз. Агаз ҳара абыржә иахьа уажәраанӡа иаҳҭиуа, нас, уаанӡа иааҳгахьаз акәын, уи атонна иаԥсан 38 000 мааҭ аԥара. Убри абыржә иахьа аҵыхәтәантәи абаллонқәа ҳарҭәит, иахьа иҳашьҭит ҳауаажәлар рахь. Убри анынҵәалак ашьҭахь авагонқәа амҩа иқәуп, аҳәаа иахысхьеит, агаз иаԥсоуп 49 066 рҟынӡа мааҭ. Иаразнак атонна аҿы 20 000 мааҭ ацлеит. Убри аҟынтәи абри абра акалькулиациа ҳлатәан, нас аекономистцәа иҟарҵаз акалькулиациа, баллонк агаз 11 кьыла иаԥсахоит 1020 мааҭ аԥара. Нас дара агаз, нас изҭиуа абаллон уи ихеигалоит, илбааигоит, уи ус иаԥуп, 70 мааҭ иара итәуп. Убри инацуҵар, 1080 мааҭ рҟынӡа иартәоит. Ари, нас абри абас ишыҟалоз, ахә ишацлоз, ҳара аҳәынҭқарра аԥыза-министр ашҟа иҳашьҭит ашәҟәы, иахьа урҭ уа, нас, аилацәажәара мҩаԥыргоит, нас ирыӡбо, иақәшаҳаҭхома ҳара иаҳашьҭыз, ари ҳара ҳхатә гәаԥхарала, нас, ишьақәҳаргылаз хәӡам. Краснодартәи атәыла ҿацәаҿы ҳара 50, 58 000 мааҭ ҳәа иҳарымҵо, уа иаԥсоуп 62 000 мааҭ аԥара, Краснодартәи атәыла ҿацәаҿы. Аха убра аҳәынҭқарра 12 000 мааҭ атонна азыҳәан аҳәынҭқарра иашәоит. Абри асубсидиа ҳасабла, цхыраарак аҳасабала аҳәынҭқарра рыцхраауеит. Аҟынтәи узгәаҭаӡом. Нас ҳаргьы ара, нас ҳара иҟало ахҭысқәа зегьы, Даур, аполитика хәыҷык алхра бзиа ҳбоит. Политика алхра аҭахӡам сара, иахьатәи абра ҳаицәажәара схы иархәаны ааԥхьара ҟасҵоит Жәлар Реизара адепутатцәа рышҟа. Азакәанқәа анрыдыркыло, НДС анрыдыркыло, НДС абыржәы аурысқәа рҿы, ҳа иҳацхраарц азыҳәан, аурысқәа рҿы НДС аҟаӡам, абылтәы ахьҭаҳгало. Ну, арагьы агаз аҿгьы имаҷуп. Уи уиаҟара ртәаӡом. Атонна аҿы 600 мааҭ роуп иартәоу. Уара ҳа ҳҿы нас ҳҳәынҭқарроуп, ҳауаажәлар роуп, рыцхраара ҳҭахызар, НДС азҵаарагьы ӡбатәуп. Убри аҟынтәи хәыҷык аҳәара ҟасҵоит, нас ҳаԥхьа абиуџьет ианаларҵо НДС, вот шәара шәазхәыц, НДС, абылтәы ҭаҳамгало, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра убри абылтәы ҳазалхра, абри НДС ҳәа иҟоу ахә иаҳшәо, 35 миллион мааҭ иаҳҳәап, мызкы иартәозаап. Ҳара иахьа, ари амза аҩныҵҟала шамахамзар иҭамлаац, уи 35 миллионгьы уа иҟаӡам. Арахь Аԥсны иаҳаркит 25, 30 былтәы станциақәа изҭиуаз. Уи шәара шәазхәыц, урҭ рҭаацәа уа шаҟаҩы аус руа, усурҭа ҭыԥда иҳартәеит. Ара 35 миллион ҳцәыӡыр ҳәа ҳшәеит, арахь ҳауаажәларгьы усурҭа ҭыԥда иаанхеит, рчаф ага ахә ҳаркит, ҳара абылтәы ҳазрыҭом, иара ҳзаагом. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟам. Аҳәынҭқарра аиҳабыра, сара еиҭахгьы исҳәоит, ҳаилыркаауеит. Саԥыза-министр иаразнак иҳәеит, иалҵуазар, азакәан иаҳәозар, иаанаҳкылап, иҳәеит. Нас уи ари закәануп, ари зынӡа иузамхӡом НДС. Потому что Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит, закәануп, аҳәынҭқарратә биуџьет иалоуп. Уи мхышьа амаӡам. Аха иаанукыларгьы, нас ушьҭан ишәатәуп. Ма абжа ҟарҵар, ма иқәыргома? Рамаз Џьапуа убасгьы иҳәеит ареспубликаҿы иҟаз агаз иахьа аҭиразы ишрырҭаз. Уажә Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааргоит агаз зҭоу авагонқәа хԥа, урҭ рахьтә ҩба Аԥсныҟа иҭаргалахьеит, акы Адлер игылоуп. Иазгәеиҭеит ашәахьа инаркны баллонк азы уаанӡа иршәоз ахәԥса аасҭа ишышьҭыҵуа, аха уи азы ақәҵара рыдыркылароуп аиҳабыра. Аицәажәара ҳамоуп, иалҵуазар, иҵегь хәыҷык иагырхашәа, нас ҳара уахь ҳаҟан, Урыстәыла уа, нас компаниақәак ҳрацәажәеит, иҵегь хәыҷык иагырхашәа, иҳарҭаратә еиԥш убри аҩыза еиқәышаҳаҭрақәа ҳамоуп. Уажәы ари ирласны иаҳаӡбаз усуп, Аԥсны газда иаанымхарц азыҳәан. Ахыԥхьаӡара атәы ҳҳәозар, аҳәынҭқарратә былтәы еилакеи Аԥсны гази рнапхгара ареспублика ауааԥсыра 200 000 тонна агаз нырхуеит рҳәеит. Еилкаауп абылтәи агази рыхә Аԥсны ашьҭыҵра зыхҟьаз Урыстәыла урҭ зҭиуа ахә иахьацырҵаз шакәу аекономикатә ҟаҵарбақәа ҳасаб рзуны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.